Ne biçim ev ulan burası? Gecekondu gibi bir şey herhalde. Çalsana zili. Buyur sen çal. Konak mı sandın lan burayı, ne zili? O zaman kendini kapı saran şeye bir vuralım bakalım. Anam. Anam. Geliyor. Aha geldi. Ölüyorum Zeliha. Aman hep böyle söylüyorsun, bir türlü ölmüyorsun. Bıktım vallahi. Bari ben öleyim. Ama olmaz, o zaman çocuklar da ortada kalırlar. Hep beraber ölek, tüpü açak, zehirlenek gidek. Tüpümüz olsa niye ölek? Çorba yapıp içerik. Doğru. Kimse yok mu? Daha kuvvetli vur. Baba kapı çalıyor, açayım mı? Lan bizim kapı otomatik oğlum, kendi açılıyor. Lan Zeliha, Evet. bu herifler kim? Ne bileyim? Lan çocuklar bir halt karıştırdı, bunlar ondan mı geldi? İyi günler. Rahatsız ettik. Kondumuzu yıkacaklar. Yok, biz belediyeden gelmiyoruz. Biz devletten geliyoruz. Sizi sayacağız. Ya neyinizi istiyorsanız oyunuzu yiyin. Bak bizimle eğlenmeyin. Biz azam mıyız ki devlet bizi sayacak? Ama biz kendisini sever sayarız. Öyle değil mi Zeliha? Kondumuzu yıkacaklar. Lan, Amca Serpa. Amca o kulaşlı. Boyayım mı abi? Amca beni komple al, senin çocuğun olayım. lan encükler. Devleti rahatsız etmeyin, gel lan buraya. Lan gel buraya. Lan, gel lan buraya. Lan, devleti niye rahatsız ediyorsunuz lan? Kondumuzu yıkacaklar. Yok bacım, ne kondusu? Sayım memuruyuz biz. Hele buyurun oturun. Yok, oturmuş kadar olduk. Oturun temizdir oturun. Geliyor. Geldi. Anam öskürüğe daldık sormayı unuttuk. Ne içersiniz? Zahmet vermeseydik. Ne demekler olsun? Devlet ayağımıza kadar gelmiş. Bir Nescafe alalım o zaman. Bir Nescafe'miz yoktur. İyi çay olsun o zaman. İyi çay da olamaz. Çayımız yoktur. Bir bardak su olsun bari. Bari suyumuz olsaydı ama yoktur. Bir tatlı dilimiz vardır. Onundan da ancak böyle sormayı başarıyor. Olsun, zarar yok. Zararı bize vardır. Bir şey yiyip içmemekten telef olduk. Aç mı duruyorsunuz burada? Bu kadar nüfus bir odada mı yaşıyorsunuz? Yaşıyoruz gibi yapıyoruz. Herkes de yiyor bu numaramızı. Allah yardımcınız olsun. Devlet acıdı lan bize Niyazi. Aman tek kızmasın da varsın acısın. Ya bu sayım işi ne menen bir şeydir ya. Yıllardır devlet bizi ne arar, ne sorar, ne de bizim ondan bir işimiz olur. Ya bizim başımıza bir şey gelmesin. Yok, bu sadece sayım. Ülkede kaç kişi yaşıyor, eğitim durumu, iş durumu filan. Geliyor. Geçmiş olsun. Ben de istiyorum, geç artık diyorum, geçmiyor. Şiddetli soğuk almışım. Önce zatürreye çevirdi. Oradan vereve çevirdi, ondan sonra tifoya çevirdi. Habire çeviriyor, durmuyor çeviriyor. Geç artık diyorum, geçmiyor. Gideyim öleyim diyorum, ölemiyor. Bir doktora gitseydiniz. He, Zeliha aynen onu da düşündük. Parayla bakıyorlarmış. Sigorta falan yok mu? İş falan yok ki sigorta falan olsun. 3 sene önce inşaatta çalışıyordu. 3. kattan düşüp kendini kısmi felç etti. Karı haklı işte. Sanki isteyerek düştüm. Geliyor. Vazgeçti. Ailede başka çalışan filan yok mu? Çocuklar mendil neyim satıyordu. Sizinkiler diyetsiymiş ki. Alana 6 ay ceza. Hadi bakalım o iş de bitti. Hiçbir geliriniz yok yani. Bu soruyu da sen cevapla Zeliha. Yok, hiçbir gelirimiz yok. Bir tek kondumuz var, güç bela çattık. Onu da yıkmazsınız değil mi? Yok. Peki ne yiyip ne içiyorsunuz? Arada bir konu komşu yardım ediyor. Bazen de pazar dağılırken gidiyorum, öteberi topluyorum. Anam geliyor. Bize müsaade. Nereye ya? Yürü. Amca Serpa.
Abi dur bir boyayalım be abi be. Hadi be abi bir boyayın be abi. Hadi abi ya ne olur abi ya Allah rızası için abi ya hadi abi. Baksana niye doldurmadık biz bu kağıtları? Ne yazacaktık bilgi olarak? Aylık kazancını mı? Sağlık harcamalarını mı? İş ve eğitim durumunu mu? Geleceğe dair umutları olup olmadığını mı? Peki ne yazacağız peki kağıtları? Bu hanede hiçbir canlılık belirtisine rastlanmadı. Burada kimse yaşamıyor diye yaz. Büyük büyük yaz da onların hayatını çalıp yaşayanların gözlerine iyice girsin. Dağlar size söz